Rancak ah. Akak tu kamek ah. Akak tu bohai ah. Tapi sayang, sawah sapetak lah diantak urang. Kan tu. Cebek manggata. Kontol merespon. Woi pantek, kalau diperjuangkan urang tu tahu diri lah saketek kalian. Kok indak dek betang-betang kalian dak cinta tu urang yang memperjuangkan kalian tu. Kalian sio-sio jo nyanyiang. Tahu diri lah kalian saketek, nyo punyo hati lo. Kalian tahu di kalian dah, pantek. Sadar diri se lah awak lai, woi. Lonte-lonte kini abih montok. Susu gadang, bok ka tangah pun bisa. Rancuak pun bisa. Perai lo lai tu, pantek. Anak pelacur, kato pepatah Minang, etek-etek jua lamang, pantek amak ang. Tau ang dak? Pantek amak ang, pantek amak ang. Aden punyo anak anjiang, den agiah namo Arbento. Arbento, kamari. Oi Uda, oi Uni. Di ateh jan onge, di bawah jan cameh. Lah ngarati tu? Lah ngarati doh. Tapuak tingo dek ko. Cium. Lele, a itu cinta, Le? Cinta itu mambuatku tajungkang, tajilapak, tatungkuik, tatilantang, tabaliak, dan tagak loliak. Makan kalian cinta. Cintalah kalian, mampus kalian cinta, pantek. Bantuak saparampek gaya mamantek, kan pantek tu. Satu tambah satu. Duo. Duo tambah duo. Ampek. Cinto tabagi duo. Pantek. Amak bapasan ka den. A tu, dari nan iyo manarimo kakurangan ang, Yuang. Taruih incek, pantek. You're fine for a while, but then start to lose control. Ooh, you stare in the dark, stare in my Alah tau lapuak bapijak lo, alah tau buruak suancak lo, eh, tampuruang yo. Tampang buruak indak lo tau diuntuang, baruak. Remix. Aden ang musuahan, padiah se lah. Aden ang jauhi, ndak masalah bagi den doh. Aden ang kecek-kecekan, hahaha, bodoh amat. Tapi ang ingek yo, jan ang butuh pas lagi butuhnyo, karano den lupo waang siapo. Temanku semua pada jahat, tante. Jan gandeng dio, apak ang se kawin manjek, Bang. Den kijo apak ang manjando amak ang. Awak gadih tapi katuju mamanjek apak-apak. Baa kok harus apak-apak nan kalian panjek gitu, sabanyak tu nan bujang ah. Apak-apak tu ado iyo le tu lah lamah tu mah, tulang ajo lah lamah tu mah. Banyak nan bujang yang kuaik-kuaik, baa kok harus apak-apak? Apo kalabiahan apak-apak tu gitu ah? Kok harus lo apak-apak nan bujang sambuah le mah.